Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Sikkim laga flood te manu aru properties bishi loss kuri di ase. Civilians khan ekla nohoi kena army jawan khan bi bishi muria report ase. Naga manu ekjon bi jan hari ja army jawan khan laga majute thakishe koi kena jani paishe. Janishe ki Naga jawan tu 26 sal Kimin Temsi Sangler ase, kun ahia moina te 27 sal hobole thakishe koishe. Molungyimsen bosti pra thakia Kimin Temsi laga body Thursday te paishe koishe, kintu Friday pra hi tai laga identification confirm kurishe. Deceased laga body Nagaland te ani ase. Tai laga last rites Molungyimsen pra kuribole ase koishe. Janai dibo ki Sikkim te 23 army personnel hari kena thakishe, kintu ekjon ke deri nohoi kena bachai lobole parishe. Etu piche te saat jon ke muri kena paishe. Etia bi 15 jon ke bisari ase. Palestine laga Hamas militants khan pra Israel opor surprise rocket attack kuria piche te Israel laga Prime Minister Benjamin Netanyahu pra video statement dishe ki desh te etia war te ase koi kena. Netanyahu koishe ki troops khan sob location te enemy logote fight kuri ase koi kena. Israel pra state of war declare kurishe aro Gaza Strip opor air strikes launch kurishe. Palestine laga Hamas militants khan pra surprise rocket attack kurishe, kuntu first strike ase koi kena Hamas claim kurishe. Hamas khan laga itu attack to retaliate kuri kena Israel laga military pra air strikes kuria shuru hoishe Gaza opor te. Military koishe ki dozens IDF fighters jets khan etia Gaza Strip te Hamas terrorist organization to target kuri kena air strikes kuri ase koi kena. Israel laga defense minister koishe ki Palestinian pra rockets khan fire kuria piche te duita Israel manu murishe koi kena. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות. כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה. הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר. האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע כמותו. אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל להישמע בקפדנות להנחיות הצבא, להנחיות פיקוד העורף. אנחנו במלחמה ואנחנו ננצח בה. Kingdom Leaders Prayers Breakfast laga tent summit Kohima Hotel Vivo pra Saturday din te loishe. Kude state laga leaders bishi aishe. KLPB to 2019 te Chumukedima pra shuru kurishe aro hodai sal tai khan government leaders, civil society organizations aru influential Christian leaders khan ke mili kena Nagaland te peace aro prosperity karne pratna kure. Tai khan hodai traditional custodians khan laga ashirwad bi loi koi kena janaishe. Saturday summit te Mon district pra Shengang laga chief head Alo Awang bi thakishe. Speakers khan Dr. Andrew Ahooto, NPP laga National General Secretary aro Nagaland Deputy CM TR Zeliang thakishe, kintu Zeliang ahibole paria nai. NSCN-IM laga representations aro church leaders khan bi aishe. Keynote to KLPB laga founder Sydney, Australia pra Apostle Reverend Lulie Yimsiung pra dishe. Teachers aro students khan laga mental well-being nimite Mount Mary College laga psychology aro counseling department pra Saturday te ekta walkathon organize kurishe World Mental Health Day laga occasion te. "Mental health is a universal human right" laga theme cholai kena. Etu walkathon pra mental health awareness aro support dibole lagia laga importance dikhabole koshish kurishe. BJP laga National Vice President aro Marcofed Nagaland laga Chairman Dr. M Chuba Ao kun guest of honor thakishe. Tai pra itu homoi koishe ki ajikali kunuba kunuba logote communicate kuri kena bonding kuria komti hoishe. Homoi joldi change hoi ase aro addiction bi ekta ase. Manu laga mental well-being affect kure. Mr. Chumukedima Kaiminthang aro runner up Keningulie taijun bi special guest thakishe. Nagaland te illegal Burmese supari laga syndicate ekta Assam Laurijan police pra dhuria piche te state te kinika gari khan kinika par kuri kena jabole pari jai, etu sawal uthi ase. Aro interstate check gate te kinika function kuribole lage, etu bi sawal uthi ase. Ekta report sabo Deep Saikia logote. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে National Highway 36 connected, কোনটো ডিফু আৰু নাগালেণ্ড কানেক্টেড একটা ৰোড আছে। আৰু এতিয়া মই টেলিভিশ্যন স্ক্ৰীণতে দেখা নিচিনা Welcome to Dimapur, Nagaland 36 National Highway লগা একটা কানেক্টেড গেট আছে। আৰু কোৱা নিচিনা ভেৰিয়াছ টাইমতে মখান যেনেকা অলপ দেৰি আগতে আছাম লগা লাহৰিজান পৰা illegal areca nuts লগা গাড়ী তাতে যাই কিনে চিজ হোৱা লগা খবৰ দিছে। আৰু কম্পেৰেটিভলি চাইছে ক'লে নাগালেণ্ড গেট পहुঁচে লগা কোনটো ষ্টেটাছ আছে, ৰাস্তাটোতো পেথেটিক কণ্ডিশ্যন আছে। আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰতে চাব যাইছে ক'লে আপুনি চাবি কেনেকা interstate check gate থাকিব লাগে আৰু এতিয়া কি লগা পেথেটিক কণ্ডিশ্যনতে নাগালেণ্ডতে ডিপাৰ্টমেণ্ট খান ডিউটি কৰে। আজি interstate check gate একটা, এইটো নেশ্যনেল হাইৱে 36 আছে, এইটো যাই কিনে মণিপুৰ, ম্যানমাৰ তাক কানেক্টেড একটা ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰোড আছে। ৰোড কণ্ডিশ্যনটো নাগালেণ্ড ভিতৰতে আপুনি গাড়ীতে ধৰি কিনে যাবলৈ পাৰে নে নাপাৰে, এইটোতো ভিউৱাৰ্ছ খান জানিব। হ'লে বি কণ্ডিশ্যন হিচাপতে চাব যাইছে ক'লে interstate check gate কেনেকা হ'ব লাগে, কেনেকা হৈ আছে, মই কেমেৰা পাৰ্চনকে জুম কৰি কিনে পুলিচ পাৰ্চনেল লগা থকা ঘৰটো দেখাবলৈ ক'ব। এনেকা কৰি কিনে এতিয়া নাগালেণ্ড লগা ডিপাৰ্টমেণ্ট খান interstate check gate খানতে ডিউটি কৰিবলৈ ওলায়। আৰু বেছিভাগ টাইমতে একটা এলিগেশ্যন কোৱা নিচিনা National Highway 36 connected road আছে, ইয়াতে পৰাই বেছিভাগ ইলিগেলি ট্ৰান্সপৰ্ট হৈ থকা গাড়ী খান যায় আৰু আছামতে তাতে ইণ্টাৰচেপ্ট হোৱা লগা কথা মখান দেখাই থাকিছে। আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰতে চাব যাইছে ক'লে মখান দেখি আছে ইয়াতে কোনটো CCTV camera খান কোনোবা কোনোবা জাগাতে দুইটা লাগি কিনে আছে, বাট কম্পেৰেটিভলি চাইছে ক'লে interstate check gate খান যেনেকা আছামতে একটা হাই টেকনিক আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইউজ কৰি আছে, নাগালেণ্ডতে বি এইটো কৰিবলৈ টাইম পहुঁচিছে। আৰু বেছিভাগ টাইমতে এলিগেশ্যন একটা থাকে কি ইণ্টাৰচেপ্ট হোৱা গাড়ী খানটো বেছিভাগ আছামতে হয় আৰু ইলিগেলি নাগালেণ্ড লগা ইমান concerned authority department মান থকা পিছতে কেনেকা আহে? চাবাল দুইটা আছে, মে বি তাকান ডিপাৰ্টমেণ্ট খান কৰাপ্টেড হ'ব, নহ'লে কোনোবা higher top to bottom authority manage থাকিব, যিটো কাৰণে এতিয়া ইলিগেল এৰিকা নাটছটো ম্যানমাৰ পৰা উইদাউট ৰয়েলটি দি কিনে নাগালেণ্ডতে আহি আছে আৰু নাগালেণ্ড পৰা নৰ্থ ইণ্ডিয়া লগা বেছিভাগ জাগাতে যাই আছে। ক'তে নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টকে থাম দেখাই আছে, চিণ্ডিকেট কৰোৰ অফ কৰোৰ লুটি আছে। অনলি কোনোবা ফৰচুনাৰ কিনিছে, ডাঙৰ ঘৰ বনাইছে, ফৰেইনতে বাচ্চা খানকে পঢ়াইছে। ইটোৱে আছে ground reality. Nagaland government 1 টকা বি পোৱা নাই। আৰু নেশ্যনেল হাইৱে 36তে এতিয়া ইয়াতে পৰাই টন টন গাড়ী বুকি কিনে এৰিকা নাট যাই আছে। আৰু নতুন কোৱা নিচিনা online trading system, online লগা গাড়ীতে বি এতিয়া illegal areca nuts লৈ কিনে এইটো নেশ্যনেল হাইৱে 36 পৰা যোৱা লগা ভিজুৱেলছ মখান দেখা পাইছে। আৰু গাড়ী লগা কণ্ডিশ্যন, ৰাস্তা লগা কণ্ডিশ্যন মই কেমেৰা পাৰ্চনকে একবাৰ দেখাবলৈ ক'ব, pathetic two pathetic আছে। ডিপাৰ্টমেণ্ট বহি থকা জাগা বি নোহোৱা লগা একটা জাগা নিচিনা আছে। Dust any time গিৰি থাকে, ধূপ বি গিৰি কেনে কেনেকা বাচি আছে তাইখান জানিব। কেমেৰাতে ক্লিয়াৰলি আপুনি খান পুলিচ পাৰ্চনেল বহা লগা জাগা খান দেখি আছে। বাট একটা ডাঙৰ এলিগেশ্যন উঠি থকাটো এতিয়া ছাইড পৰা মখান চাই কেনে ক'ব যাইছে ক'লে ভেৰিয়াছ টাইমতে আছাম ফালে যাই কেনে ইণ্টাৰচেপ্ট হয়, নাগালেণ্ডতে কেলে নহয়? আৰু যেতিয়া তাক নাগালেণ্ড লগা কনচাৰ্ণ অথৰিটি খান এনেকা ঘুমাই থকা নিচিনা একটা ষ্টেটাছ থাকিব, কেতিয়া তাক তাইখান বি ট্ৰেপ কৰিব নাপাৰিব। আৰু এতিয়া চিণ্ডিকেট খান পৰা নতুন নতুন একটা ট্ৰেপ কৰি আছে। অনলাইন লগা কোনটো ডেলিভাৰী দিয়া গাড়ীতে illegal areca nuts খান বুকি কিনে লৈ যাই আছে। অলপ দিন আগতে যেনেকা লাহৰিজানতে যাই কিনে ধৰা খাইছে, বাট নাগালেণ্ডতে কেলে ধৰা নাই? ইয়াতে behind the scene কি আছে, behind the picture কি আছে, এইটো কনচাৰ্ণ অথৰিটি খান জানিব। আৰু এনেকা কৰি কিনে এতিয়া হৰ্ণবিল টিভিৰ পৰা যেনেকা এভৰিৱেৰ জাগা খানতে ৰিপৰ্ট কৰি আছে, গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট কৰি আছে। আৰু চিণ্ডিকেট লগা একটা নতুন ৰাস্তা হৈছে এইটো illegal areca nuts বুকিবলে, Burmese চুপাৰী বুকিবলে, কোনটো আছে নেশ্যনেল হাইৱে 36। ওখা অলৰেডি আমি খান হৰ্ণবিল টিভিৰ পৰা গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট কৰিছে, তুলি কৰিছে। এতিয়া নেশ্যনেল হাইৱে 36তে এতিয়া আপুনি দিন লগা পিকচাৰ আলাগ আছে, ৰাতি হ'লে ইয়াতে চব ঘুমাই যাব, কোন বি নেদেখিব। Ton of ton ইয়াতে ট্ৰাকছ যাব আৰু এনেকা কৰি কিনে চিণ্ডিকেট পৰা একটা ডাঙৰ ইয়াতে ট্ৰেপ কৰি কিনে বিজনেছ চলাই থকা দেখি আছে আৰু নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টকে চিট কৰা মখান দেখি পাই আছে। Dimapur te etia 112 fever aro rash laga case, 53 measles laga case aro tinta rubella cases ase koi kena Dimapur laga Chief Medical Officer Limatula Aier pra janai dishe. Tai pra khota kura homoi parents khan ke bacha khan ke immunize kuribole bi urge kurishe. Kile hoile measles nishina bimari khan tu vaccination pra control kuribole paribo koishe. Abi details sabo reporter Kekeseno Keho logote. Thank you so much, Hornbill TV, for coming and clarifying, coming to find out. This is a matter of concern for us, any measles cases that come up, because we are now in the measles and rubella elimination phase, and that's by 2023, that's this year. And so even a single case becomes a concern for us. So the figures that you have mentioned is from the beginning of the year till now. The cases that have come up, it's been reported from the health units, the various health units, including the private sectors. And so each case that comes to us that they suspect it to be either measles or rubella, we take samples and we send it for confirmation. Treatment will go as it is. Now, and so out of the 112 cases of fever and rashes that we got within the month of May to July this year, 53 were confirmed for measles and three were confirmed for rubella. And so likewise, we did a line listing and then a mapping of the cases, where it came from, where it was from, and all the cases were investigated. That is the procedure that we have to follow as per the guidelines given by the GOI. And so that is what was done. All were investigated, all the fever cases, measles confirmed cases and rubella confirmed cases were investigated. And likewise, we had done the mapping, where they had come from. And during that time, we had found that, especially in the urban, Dimapur urban, there were a few colonies where more than one case was found positive, two cases and more. So if it becomes two cases and more, then that becomes an outbreak for that colony, for that area. So that is why this is just a follow-up of the cases, and then, and likewise, the next step being the outbreak response immunization that has to be carried out. So for these cases, from the 4th of October till the 14th, we will be having these sessions in the various colonies where the outbreak had happened. Now, the outbreak will not be only confined to one small colony because of the proximity of the other colonies as well. So we're taking around 34 colonies from Dimapur urban. And so we're covering all those areas. The other cases is very sporadic, just one case, for which if there's just one case, then we have to strengthen our routine immunization. So that is what has been happening, that those are the actions that have been taken in all the other, be it in the rural or in the other colonies, but the ones where there's been more than two cases, here we have to go for a intensive outbreak response immunization. So here we're giving an extra dose of MR vaccine. And so from the 4th of this month to the 14th, 34 colonies will be covered in 34 sessions. Today there'll be six sessions, there's six sessions going on in the various different colonies of Dimapur. And here all the children between 9 months to 5 years are to be covered, irrespective of their immunization status. Even if they've taken, even if they're fully immunized with two doses of MR vaccine, even they will be covered during this time. And those who have not taken or who are just partially immunized with the MR vaccine will be covered during this time. So everyone, all children, irrespective of the status, will be given the MR vaccine during these 34 sessions that will be held till the 14th of October. And so this is just a response that we are doing. Measles, as you know, it's a childhood disease, and it is very contagious. It spreads very infectious. It spreads very fast, and this is something that is very preventable. And no children have to suffer from this if they have been vaccinated. And so, per se, the complications of measles, because it affects the immune system, the complications of measles is what causes the disability in the patients, in the children. It can go further, they can have a respiratory tract infection, or they may have acute diarrheal diseases, which can lead to severe dehydration. And if they are not fortunate enough, then even death can occur from that. Malnutrition is also one of the effects of the measles once they suffer from measles. It's a self-limiting, measles per se is self-limiting, but then the effects of the virus leads to the long-term effects. So this is which is very preventable. If they have been vaccinated, then it's a very safe vaccine, and it can almost 100% if you take two vaccines. Just if you have just taken one dose, then it does not give you full immunization. You have to take two doses. It's given at 9 months, the first dose, and second dose is after 15 months. Let's say 15 months onwards, they can take the second dose. And so when they've been covered with both doses, then their immunity towards this is, the protection is there from measles. And so this is one thing we're trying to educate all the parents that are there, that this is a preventable disease from which none of our children have to suffer from if we give them, if we follow the immunization, come for immunization at the right time. And all our health units are providing free of cost. In the private sector, it's different, but in our government health units, all the vaccines for these diseases are given free of cost. And so they should not hesitate. They should come forward and get it. And so this round is just to give more protection to the children and then to the colonies where we had found more than two positive cases. And so this is what the activities that are going on. There's nothing to be alarmed about, but then we all need to be aware, and we need to come forward at the right time to get your children immunized, and I think we'll have a much healthy children. We have a lot of parents who are very hesitant because after immunization, after a vaccine, sometimes the child may have a little bit of fever. There may be swelling at the site of the injection. That is just natural. I think all of us have experienced that when we have had an injection, a little bit of swelling, redness might be there. It may be a little painful. And so, like, so these are the things that deter the parents from coming again for the second or for the third dose. And so we should not hesitate. This is just for a day or two of a little bit of discomfort. You should not expose your child to get the disease and complications coming out from that, no? So, which is very much preventable. So I think all parents, we want our children to be healthy, we want our children to be safe, and so just 1 or 2 days of discomfort should not deter us from getting our immunization, the child immunized. Rising People's Party pra Foothill Road kuntu Trans Nagaland Express bi koi bonai thakia khotom kuribo nimite September 3, 2021 te crowdfunding initiative to shuru kurishe. RPP laga target to 100 days te 10 crore jama kuribole target kurishe, hoilebi 2,08,100 rupees hi collect kuribole para kurishe. 2,08,000 pra crowdfunding platform ke service charges dia pichete etia RPP laga hath te 1,96,000 ase kurishe. Abi RPP crowdfunding laga details sabo. Etu kunba manu tu etia bi RPP tu organization na social activist na ki ase enaka etia bi hudi ase. But bujibi, RPP is a registered political party under ECI. Ami khan politically registered party ekta ase de. Etu karne confuse nakhabi. Ami khan tu political party ase. Kunba tu koise ami khan tu opportunist ase koise. Moi khan kuntu din te opportunity loi kene, Naga manu logote opportunity loi kene ami khan advantage loise? Please come out in black and white. Naga manu moi khan galti ase koile black and white te ulai dibi na. And let people know our fault. Ami khan opportunist ase, leader kuribole right nai, fit nohoi koile tu black and white te ulai dibi na. Hoile bi blindly kunuba manu ke sabole mon nohoi koi kene blatantly sob ke generalize kuri kene RPP laga leaders khan tu opportunist khan ase, chameleon ase, color change kore, yate thake, tate thake koa laga tu hoile tu, as leaders, ami khan enaka nakuribo lage. We have to respect one another. Opinion share kuribi, but in a matured way, etu kuribo lage. Regarding Foothill Road, moi khan kile Foothill Road laga crowdfunding kurise koile tu, moi khan Nagaland tour kurise to, theng para biraise to moi khan. Aru moi khan Niuland punchibole Foothill Road para moi khan paidal kuri kena ahise to. Moi khan dikhise, Foothill Road tu ami khan laga government para tu koi, jeepable ase, motorable ase koise. Moi khan walk kuri kena ahi kena moi khan government ke challenge kurise. Chief Minister para loi kena apni gari start kuribi, moi khan tu laga piche ghuribo. If it is jeepable, rasta nai, road cutting kuria nai, kunba jaga te duijon bi jabo napare eki logote, ki laga jeepable road ase? That's why ami khan decide kurise that we have to do some crowdfunding to help this Foothill Road construction. Ami khan itu hisab para moi khan crowdfunding start kurise. 100 days te ami khan 10 crores uthabole laga moi khan program thakise. And we appealed to the Nagas, aro India manu country te thaka khan ke bi appeal kurise. And very surprisingly, yate Foothill Road te donate kuria maximum tu bahar manu he thakise de. Itu Naga manu sorom pai na nai? Aro ami khan crowdfunding kuri kene transparency nai koa laga koa manu khan tai donate kurise na nai, tai bi tai nije ke janibo dibo lage, janibo lage. Moi khan crowdfunding kuri kene we collected 2,08,100 rupees. 2,08,100 rupees. Aru tate crowdfunding laga agency Milap para 4% service charge loise. Out of that, there is now 1,96,638.40 paisa in our hand. Moi khan itu paisa loi kene PWD department logote jaise. We went to submit the money. Kiman paise itu ami khan submit kuribo jaise. Department koise ami khan itu lobo napare. Account head nai. Itu karne ami khan wapas ahi kene we published it in the news, in the print media. 5th July 2022 te moi khan RPP party para RPP seeks public opinion on utilization of crowdsourced fund koi kene moi khan print media te publish kurise de. Aro news media te, ekta news media te koise transparency nai, enaka koi ase. Ami khan publish kuri kena ase to, in 2022, 5th July te. Itu poisa tu ki kuribo? Ami khan la hat te ase. Opinion share kuribi na. Itu fund tu hoile tu ami khan lobole nohoi. Foothill Road karne ase, government para naloi. Itu karne ki kuribo koi kena ami khan opinion hudise, email dise, WhatsApp number duita dise. Till today, we have not received any opinion from any Naga. Aro itu moi khan transparency nai koi ase. Moi khan paper te publish kuri dise. Puria, napuria manu puria nai koile to, ai puria nai, dikhia nai, enaka kobo lage. Instead, print media te publish kuri dia piche te bi moi khan itu poisa khai lua nishina, transparency nai, ekdom itu opportunist khan ase, chameleon khan ase. Itu koa tu, it is unbecoming of a leader. Itu tu ami khan bishi mon bia paise. Itu sorom kotha bi ase. Let us learn to behave. Ami khan ekjon ekjon ke respect kuribole bi behave kuri kene try kuribo lage. Ami khan crowdfunding kuria laga poisa tu etia bi moi khan logote ase. And we are still open to opinion. Ami khan 2022 te opinion dibi koi kene koa tu aji bi rukhi ase to. And we also have a plan. Jodi nakure koile tu, rasta tu ply kura shuru hoise koile tu, ki kuribo koa tu ami khan bi, we have a second plan to utilize the money. Itu karne ami khan ke opportunist, chameleon, aro transparency nai, Foothill Road laga poisa uthai kene khai loise, itu laga bhabna thaka khan tu, I want to make it clear. I dispel all those allegations. Aro enaka nakoi kene, as leaders, Naga manu ke morom kuria manu, bhal para bohi kene kotha kurile bhal hobo, koi kene itu janai di ase. Moi yate mohan la VP ke olop supplement kuri dibo. Itu crowdfunding de Manu kunba toh tahan laga feedback toh alag alag thakise. Kunba koise, "Ah, it was a flop. Poisa collect kuribole para nai. Target toh 10 crore thakise. Hoile bi etu hisab te ja nai," eneka bi koa bi hunise. Hoile bi moikhan kobo ki etu moikhan laga sobse bishi dangor achievement thakise. Moikhan laga target tu 10 crore thakise. Hoile bi, ami khan crowdfunding tu shuru kuribo koi kine announce kura logote, state government, they came forward. Tahan koise 20 crore dibo, aro Foothill Road tu khotom kuri dibo koi kine koise. Dise na dia nai, etu tu ami khan najane. Etu government janibo, Foothill Road Committee janibo, tahan ke hudile bhal hobo. Hoile bi, moi aru repeat kuri ase, ami khan etu announce kura logote 20 CR commitment to government la side pra ahi jaise. Moikhan la target to 10 CR he thakise, etu ekbar aru remind kuri di ase. See, etu poisa to bishi hoi kene cholai kene ekta kam kuribo paria laga jinis bi nohoi ase to. Etu komti pa to RPP khan to sorom nohoi. Naga manu he sorom ase de. 1,96,000 something pa to Naga manu kiman kiman jon contribute kurise. Maximum ekjon para contribute kuria aro church ekta para kuria 10,000 contribute kuria, 10,000 contribute kuria bi ase. Ekjon tu 2 taka bi dise. We respect that also. Aro itia moi khan 1,96,000 tu Foothill Committee khan ke dile bi, tai khan loi kene bi dangor kam bi kuribo naparibo la. Hoile bi, moi khan bi, moi khan laga bhabna te, rasta tu bhal para shuru hoi kene pliable hoise koile tu, ekta waiting shed hoile bi, nohoile bi, public toilet ekta hoile bi, bhal para ekta banai dibo. Enaka laga moi khan laga plan ase. So, we feel that this amount is too meager to give it to the Foothill Road Committee also. Etu karne moi khan party khan bi bhabi ase, kinaka aru generate kuri kene, so that we can usefully utilize the little amount that we have crowdfunded. Etu laga bhabna te ase. Elite Cricket Club Kohima pra Saturday de Kohima Rozukhre Government Higher Secondary School pra ekta concrete cricket pitch inaugurate kuri dishe. Nagaland Cricket Association laga Honorary Secretary Henilo Anilo King kun special guest thakishe, tai pra club ke khushi janaishe. Cricket laga game promote kuri kena jawan manu khan ke opportunity dia nimite. Tai koishe ki Kohima tu ekta time de cricket bishi khilia jaga thakishe aru Nagaland cricket de dangor contribute kuri thakishe. Kintu itya tu piche hoi jaishe. King pra manu khan ke mili kena cricket community ke aru bi uthabi koishe. Itya karne mane sai thakbi Hornbill TV.